No, el a bai bon, el a bai bon. Mi ta kere sa ki ta di dos edishon di Baseball on the Corals. Nos a wòrdu invitá via Comar PR. E ku su tim a hasi un tremendo trabou ki bou nan. Anto bra, si, nos a nos a segun mi train djaluna tabatin un home run derby tambe. Despues djamars tabatin apertura ku e promé weganan. Ayer i awe nos hunga double header. Anto bra, e ta leuk no, pasobra bo ta konosé muchanan di Boneiru, muchanan di Kòrsou. Anto bra. E muchanan hungador di Aruba tambe nan ta bin join hunto experiencia un diferente cultura dus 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 e ta un tremendo experiencia. No claro dus dus e e e informacion semper ta worde parti no dus mirando vooral cu nos ta rumannan di ABC eilandennan anto bo ta conoce diferente voluntarionan tambe deep envolvi den beisbòl ku bo sa klaro bo ta tuma konekshon di nan, bo ta wak kiko nan ta hasi, kon nan meta ben dilanti, kon nan ta adelantando e deporte di beisbòl. Anto ya, esei ta algu klaro praktikamente Aruba tambe por bo sa, nos por kopia tambe un tiki di dje no, pues nos no por parti informashon. Awor kinanan des di parti di nos organisashon ku ta kual ta Red Machine a bin nuebe, nuebe. Mi sa tambe di organisashon di Star segun a bin seis. Tin hungadornan tambe di Sabana Grandi Jets, tin uno ku yama Axel Wesser, a kome na koe Home Run Derby tambe djaluna i tambe tin hungador di Rockets, si mi no ta erá. No, klaro, esei ta e punto, no, esei ta e idea, no, pasobra tòg wèl e preparashon kaba na Aruba mes ta hopi bon, dus, dus, dus muchanan mes ta wòrdu motivá ora nan ta kinanan, anto bo ta wak nan e grui den nan deporte, e ánimo, e motivashon tambe ta un eksperensia ku nan lo keda kòrta pa resti nan bida, no. No, claro. Ami lo ta full pro. Ta invita full pueblo di Aruba, ken cu ta cu ta interesa di bin hunga, experiencia baseball kinanan, pasobra e baseball kinanan kere mi ta riba un nivel hopi alto. Anto bra si nan ta desea si nan yunan pa keda desaroya den deporte, anto bra tin posibilidad cu nan por bin, bin, pasobra nos ta pasando bon ki bon, anto bra kere mi baseball atrobe ta riba nivel hopi alto.